Ca yɛ nɛr kɛ malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛn iti naath. Nyuak nɛmɛ kɛɛl kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ tekɛ lɛr ti gɔw kɛ gua̱a̱th ɛn ti nhiam kɛ Naath Today News. Tënɛ kɛɛl kɛ kɔ kɛ gua̱a̱th ɛn ti nhiam. Manɛ ca rɔ thi̱n kä nyuakä kɛɛl kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Banɛ min ci tuɔɔk nɛn kä ji̱ Gambɛl tëë ca kɛp cäŋ i̱ kumɛ ji̱ Asosa luɔcɛ kä Gambɛl. Banɛ jɛ nɛn. Ce̱tkɛ mi can kɛnɛ ni thurbiɛl ŋuan kɛnɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱c mɔ kɛ jäl kɛ mal lɔny wi̱c kɛ mal.